A pesar de que la nevera hace parte del grupo de los electrodomésticos con mediano consumo de energía, es necesario tener en cuenta las siguientes recomendaciones para no ver reflejados los errores en tu factura. No la utilices como secadora de ropa. No guardes alimentos calientes. No la abras innecesariamente. Revisa el desgaste del empaque de la puerta. No la desconectes en las noches, pues al encenderla al día siguiente, el consumo será mayor para que la nevera reinicie su funcionamiento. No la ubiques en espacios cercanos a fuentes que generen calor. Esta es una campaña de la empresa de energía del Quindío, EDEC, la energía de nuestra gente.